Sahat hami di haroro ni raja ni hulahula nami Raja Siregar. I pe tulang, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna. Mauliate ma di hamuna amangboru nami. Andorang so hupasahat hami amangboru siboanon nami, angka songon on ma, dibuka hami ma parjolo marende ma hita. Baru dipasahat hami ma siboanon nami, baru dibuka ma sian sada pasahaton nami sian hami amangboru. Andorang so tutup hami amangboru, pasahat hami ma. Tarsongon i ma nian amangboru. Uli ma tulang, ula raja i ma. Godang do pe adong na marnihot ahu di tano. Nama i laho mandapothon surgo i. Debata Jahowa Amanami, tama mandok mauliate hami tu Ho Tuhan, dipapungu Ho hami songon na marhula marboru, nang pe hami di bagasan sitaonon. Diboto Ho do tutu Tuhan haroronami dison, hami sian Siregar. I ma naung nialapmu do ibotonami sada ina sian jolonami Tuhan. Hami sebagai habatahon Tuhan, naeng bahenonnami ma acarannami secara adat Batak na so maralo tu hataM. Antong tuturi ma roha dohot pingkirannami sude Tuhan. Anggiat na tumibu tarapu laenami so dohot pinomparna sude. Nunga palaion Ho ibotonami. Naeng mulaionnami ma Tuhan acaranami on, Ho ma na mananda roha dohot pingkirannami. Di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhan, pasahat hami ma acara on tu Ho. Amen. Jadi songon hata ni Tuan Raja na mardalan, pasahaton nami ma sada ulos tu hamu, hamu ma na mardalan. Tu hela nami. Santabi godang di luluan saluhut. Mangkatai hita, ahu do na manelpon, boru mantua. Nunga rohangku, pintor huboto do aha na masa. Molo sian ruhut-ruhut ni habatahon i, ndang pola sahat gora-gora tu hami. Alai marhite i, gabe huantusi ma boha denggan ni parsaoran di hamu keluarga besar ni amangboru dohot angka berengkon. I do na gabe jongjong hami dison amangboru. Jadi molo tung pe holan tu boru nami, hela nami, hasahatan ni ulos on, anggo tangiang nami tu sude pomparan ni namboruhon, kepada bere kami yang dua. Ada satu yang belum, ya, belum berkeluarga, ya. Doa kami kepada Tuhan supaya Tuhan yang memberikan jodoh yang sepadan pada waktunya. Tetap berdoa. Jadi molo tu hela nami, boru nami pe, hasahatan ni ulos on, hasahatan nami amangboru, las ma rohamuna. Jadi di hamuna hela nami, boru nami, di ulaon sarimatua ni namboruhon, ro do hami na mangkaholongi hamuna, simatuamuna, keluarga besar Siregar. Pasahathon ulos on songon sada simbol ma on tangiang tu Tuhanta Debata pardenggan basa, asa anggiat ganjang umurmuna, Hipas hamuna jala torop di hamuna. Ndang holan hamu, alai dohot do saluhutna keluarga besar ni Raja Panggabean di mangulungan ni. Alani dohonon nami ma tu hamuna, denggan ulos sirara, tiur-tiur dohot rambuna, sisina marsimata, marsirang di pucukna. Manumpak ma tong Tuhanta Debata, dilehon di hamu pasu-pasuna, tubu anak na marsangap dohot boru na martua. Sahat-sahat ni solusa hamu tu bontean, pasahat hamu ulos on. Di ulaon sarimatua ni namboru on, sahat ma hamu saluhutna tu parhorasan, saur nang tu pargalean. Parmusik nami, baen hamu jo musik na hombar tu na pasahat tu ulos. Horas, horas, horas. Sahat ma tu na marhata, parjolo ma sapangean. Dohonon sarimatua. Hami sian mandok turut berdukacita di hamuna sekeluarga besar. Sepeninggal ni inang na tahaholongi on, sai lam tu rukun nama hamuna, saling kasih mengasihi. Asa tarida goar ni inang na tahaholongi on di joloan ni ari. Nang pe ndang adong be di portibi on inang on, ba hamu ma da di kami. Sekali lagi turut berdukacita ma di hamuna sekeluarga. Songon i ma. Haroro nami sebagai songon i ma kedua nangkin, hulahula na marjae. Tung saut hami raja nami, anggo dison nuaeng boi hudok, ama on ma ketua Patogar se-Jabodetabek. Au sandiri ma ketua Dongoran se-Jabodetabek. Jadi molo kehadiran nami dison mamboan punguan keseluruhan Dongoran. Tung so dison pe apala simatua ni inanami, ala di Medan. Naung dison ma. Ai do, apala i do, boha do, tor disi do au dapot hami, ala naung do usahamu di Medan. Molo hami dapot ho ma. I do di hamu kapamuran nami, tung hami pe dison, naung dison ma na simatuamuna. Jadi hami pe songgop roha nami di pangari Tuhanta di boto nami dison. Nah, sude naung Tuhanta do mangaku. Tapasahat ma tu Tuhanta. Las roha nami, bisa di roha namuna. Manarima hami Siregar. Sada hamu hubereng hami. Jala hami Siregar, sada do roha nami. Tu joloan ni ari on pangidoan tu Tuhanta. Manumpak ma iboto nami on. Maninggalhon tua, maninggalhon sangap, ari sude pinomparna, dung apala jumolo iboto nami on. Ia angka na so dapot rongkap dope, so dapot rongkap joloan ni ari. I ma sian hami dipasahat ma tu ketua ni kami yang Punguan Sarimatua, manggarai hata ni amanta. Dohonon nami do tu hamu saluhutna keluarga besar Raja Panggabean. Asa tetap rukun hamuna. Haroro nami on, alani pe rukun hamuna. Mambotang rukun hamuna. Alani tangiang nami, asa pas hamu ganjang umurmuna, sepeninggal ni namboru. Nangkining amangboru, huboan hami boras ribu-ribu, boras primatondi, tangiang nami tong maribu di hamuna na marhahamaranggi. Di tempat Tuhanta tu joloan ni ari on. Asa pir ma pongki dohot boras, asa pir ma pongki muna sa di joloan ni ari on. Tu bere nami na so marhasohotan, nang marhasohotan. Dohonon nami, denggan tu bulung tua di bulung so parsingkang, na burju marnatua-tua di pardapotan bandar. Laho pe ibana mangula sai dao do parmaraan, jumpang sanga ni luluan dapot na jinalahan. Tu na so marumah tangga dohonon nami do, parik ni lobu tua, hatubuan ni dodori, na burju marnatua-tua, ingkon dapotan rongkap na uli. Jadi amangboru, hipas ma ho amangboru, ganjang umur, di sipaninggal ni na polu-polu. I ma tangiang nami sian hami saluhutna mangambahi hata ni natuaku secara spesial pasahaton nami. Salam turut berduka cita yang sedalam-dalam sian amang tua nami, simatua ni ianakhon. Sebenarnya itu semua pe harorongan. Tuhanta ma na pasahat pasu-pasuna tu hamu saluhutna nang hita na tinggal. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Jadi, memeriksa di mana berada, prestasi dan lain-lain, Mauliate, marlambok pusu ma hupasahat hami tu hamu raja ni hulahula nami, raja Siregar. Ala hupasahat hami do denggan ni basa ni raja i tu hami. Songon na nidok ni raja i do. Sada do hami mamparhulahulahon raja i. Na muda i pe, dua tindakhon ni tulang nami dison. Songon i do nang ida tindakhon sude angka amang dohot. Anak ni angkangku, anak ni abangku, anakku do, boru ni abangku, boru ni. Jadi, songon i ma tulang. Nang marpangidoan hami nang parsaoranta torus tongtong nang do. Alai ndang lupa hami tulang, masa tongtong hami di tanganmuna, khususna keluarga ni ina nami, keluarga ni ina nami, na so tongtong hami songon i, songon i raja i nangkiningan. Asa anggiat marhite-hite tangan ni raja i, mangkilat ni sian na dao, mangkilat sian na dao, mangkilat. Jala nunga tung taruli las ni roha hami di angka na uli, di angka na denggan na pinasahat ni raja i. Nang pe songon nidok ni raja i tutu, abang nami, hulamuna, hasahatanna, sude do hami parsaudihon. Antong huta Janji Mauli ma ninna hatubuan ni Situlan, angka na uli na pinasahat ni raja i, sai sahat ma antong tu Tuhan. Songon i ma taruli hami di angka hata pasupasu, hata ampun na pinasahat ni raja i. Arga ma inna dalan tu huta, balantuk dalan tu jabu, hata na uli, hata pasupasu, ampun na pinasahat ni raja i, waktu hami ma di tonga ni jabu. Jadi songon i ma raja nami, songon patuduhon las ni roha nami, laho pasangaphon hamu, naeng ro ma hami tulang, pasahathon pisa-pisa na ganjang, boi tu hami ma sidok pasituak tong ni raja i. Molo tung pe hami marhite-hite helamuna na ro manopot hamuna, alani situasi ma tulang ate, naeng sude do hami nian, alai songon i pe pangidoan nami, las roha nami pasahathon, las ma nang roha ni raja i na manjalo ate tulang ate. Jadi par Ninna bulung bira marlangka, bulung isi marlasuna. Songon i pe raja nami tulang na boi hupasahat hami tu hamu. Sian nomor 260, mambuka, apalagi ada mampu. Holan Jesus do hupadomu, ai Ibana pasangaphon ahu. Holan Jesus do hupadomu ahu, ai Ibana pasangaphon ahu. Ingkon sai tongtong tiur langkangku molo rap Jesus ahu. Rap ma hita mandok tangiang na tinodahon ni Tuhanta Jesus Kristus. Ale Amanami na di banua, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai sahat ma rohamu di banua songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on huta siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami diboto tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do na harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Amanta dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangiring-iring hita olat ni on ro saleleng ni lelengna. Amen. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna marsangapi hami, amanta raja inanta soripada, tarlumobi raja ni hulahula dohot tulang nami. Molo tung adong dope raja nami, siap hamu horong. Sampai ketemu kembali di video saya berikutnya. Jangan lupa ya guys, di-like, komen, share, dan di-subscribe. Horas. Shalom.